Découvrez dans cette vidéo les meilleures citations de Léonard de Vinci. Plus on connaît, plus on aime. Qui ne doute pas acquiert peu. Ne pas prévoir, c'est déjà gémir. Qui sème la vertu récolte l'honneur. La sagesse est fille de l'expérience. Qui blâme la peinture blâme la nature. Tout obstacle renforce la détermination. Qui néglige de punir le mal, le cautionne. Celui qui n'aime pas la vie ne la mérite pas. La rigueur vient toujours à bout de l'obstacle. Aucune action naturelle ne peut être abrégée. Piètre disciple, qui ne surpasse pas son maître. La nécessité est maîtresse et tutrice de la nature. Le plus grand plaisir est la joie de se comprendre. Le peintre a l'univers dans son esprit et son corps. Toute connaissance commence par les sentiments. Blâme ton ami en secret, vante-le devant les autres. Le peintre a l'univers dans sa tête et dans ses mains. C'est un piètre élève celui qui ne surpasse son maître. Il n'est aucune chose qui aille plus vite que les années. Qui est guidé par une étoile ne regarde jamais en arrière. Celui qui ne dépasse pas le maître est un pauvre disciple. J'aime ceux qui peuvent sourire dans les moments difficiles. La science est le capitaine, et la pratique, ce sont les soldats. Faites que votre tableau soit toujours une ouverture au monde. Passé 40 ans, un homme est responsable de son visage. Il ne faut pas appeler richesse les choses que l'on peut perdre. Le souvenir des bienfaits reçus est fragile, comparé à l'ingratitude. La partie garde toujours en elle quelque chose de la nature du tout. Savoir écouter, c'est posséder, outre le sien, le cerveau des autres. Le plus noble des plaisirs n'est autre que la joie de la compréhension. Louer ou censurer ce que tu ne comprends pas peut causer préjudice. Nul conseil n'est plus loyal que celui qui se donne sur un navire en péril. Tu fais mal si tu fais l'éloge de quelque chose que tu ne comprends pas bien. L'œuvre de la nature est bien plus difficile à comprendre que le livre d'un poète. Celui qui attend de l'expérience ce qu'elle ne peut donner s'éloigne de la raison. L'inégalité est la cause de tout mouvement local. Il n'est point de repos sans égalité. La peinture surpasse toute œuvre humaine par les subtiles possibilités qu'elle recèle. La nature est remplie d'une infinité de raisons dont l'expérience n'a jamais vu la trace. Veux-tu rester en bonne santé, suis ce régime, ne mange point sans en avoir l'envie. Dès que la chance entre quelque part, l'envie aussitôt fait le siège et engage le combat. L'expérience prouve que celui qui n'a jamais confiance en personne ne sera jamais déçu. Celui qui se réclame de l'autorité ne met pas en œuvre l'intelligence, mais plutôt la mémoire. Il n'y a pas de maîtrise à la fois plus grande et plus humble que celle que l'on exerce sur soi. Savoir n'est pas suffisant, nous devons appliquer. Être prêt n'est pas assez, nous devons agir. Sachez-vous éloigner, car lorsque vous reviendrez à votre travail, votre jugement sera plus sûr. La patience joue contre les offenses exactement le même rôle que les vêtements contre le froid. Ne me méprise pas tant. Je ne suis pas pauvre. Le pauvre est plutôt celui qui désire beaucoup de choses. Dans la nature, tout a toujours une raison. Si tu comprends cette raison, tu n'as plus besoin de l'expérience. La science de la peinture est tellement divine qu'elle transforme l'esprit du peintre en une espèce d'esprit de Dieu. Comme une journée bien remplie nous donne un bon sommeil, une vie bien vécue nous mène à une mort paisible. La peinture est une poésie qui se voit au lieu de se sentir et la poésie est une peinture qui se sent au lieu de se voir. Détourne-toi des préceptes de ceux qui spéculent sur le monde, mais dont les raisons ne sont pas confirmées par l'expérience. C'est à tort que les hommes se plaignent de la fuite du temps, en l'accusant d'être trop rapide, sans voir qu'il s'écoule à la bonne vitesse. De même que tout royaume divisé est bientôt défait, toute intelligence qui se divise en plusieurs études différentes s'embrouille et s'affaiblit. Le fer se rouille, faute de s'en servir, l'eau stagnante perd de sa pureté et se glace par le froid. De même, l'inaction sape la vigueur de l'esprit. Deux faiblesses qui s'appuient l'une à l'autre créent une force. Voilà pourquoi la moitié du monde, en s'appuyant contre l'autre moitié, se raffermit. L'homme ne trouvera jamais une invention plus belle, plus simple ou plus directe que la nature, car dans ses inventions rien ne manque et rien n'est excessif.
Il a été porté à mon attention que les gens d'accomplissement s'assoient rarement sur leur laurier en laissant les choses leur arriver. Ils sortent et font arriver les choses. L'expérience ne trompe jamais, c'est votre jugement seul qui s'égare en se promettant des résultats qui ne découlent pas directement de votre expérimentation. Aux ambitieux qui ne se contentent pas du bénéfice de la vie ni de la beauté du monde, il est imposé pour châtiment qu'ils ne comprennent pas la vie et restent insensibles à l'utilité et à la beauté de l'univers.